seguiré. Eso, y así seguiré, madre. Yo, enantes d'entamar el concurso, tengo una dulda. ¿Por qué toles paisanes bailen así? Da igual lo que pongan, elles así. Mi madre. ¿Que vos gusta bailar así? Mi madre. Bueno. ¿Qué razón tienes, Delfina? Ala, pues bueno, a lo que importa. Oti dexó, como siempre, la canción incompleta. Y elles, la misma y Electra, tienen que completala. Atención, ¿a quién le importa lo que vosotras fagáis? Bueno, la verdá, voi decirvos una cosa. Me importa a mí, que pa eso les perres tán en xuegu y queréis marchar con les míos perres. Bueno, ¿cómo continúa el canciu? No estoy segura, pero creo que es "Nunca cambiaré". "Nunca cambiaré". Vamos a ver si ye correutu, perdón, lo de "Nunca cambiaré". ¿Ye correutu? ¡Canciu acertáu! ¡Correutu! ¡Bravo! ¡Bravo! Bueno, la siguiente canción trata de un ente con más cuernos que la novia de Paquirrín. El demonio. Se titula Don Diablo. Don Diablo se ha escapado, tú no sabes la que ha armado, ten cuidado, yo lo digo por sí. Anda por rincones y se esconde en los cajones de la prisa que decida conseguir. Seguir, si sigue así, yo solo voy a decir que te cante a mi niña, cómo gozo cuando guiñas. Yo quisiera darte un beso chiquitín con un swing por aquí, por allí. Un beso chiquitín con un swing. ¡Ah! Mi madre, vaya marcha tenéis. Mi madre. Bueno, al grano. Turno agora de la marquesina. Momento importante de la nueche, sobre todo pa mí, que quiero llevame el maletín. Mama, a ver. Voi date una pistina, ¿eh? Por Dios, mama. Dame un besu chiquitín con un swing. ¡Ah! Un besu chiquitín. ¿No diba de cuernos? Mi madre. La cabra, la cabra, la puta de la cabra, la madre que la parió. ¿Nun yera eso, la de los cuernos? No, nun yera eso, mama. ¡Fute! Si comes turrón con el fíu de Nelly, sálente dioptríes en el cielu la boca. Como siempre, mama, vamos a quedar ensin les perres del maletín. Pero si les tengo yo. ¿Qué vas tener? Bueno, la respuesta ye incorreuta. No lo dixi bien. No, nun lo dixisti bien, mama. Bueno, la siguiente canción está compuesta por Ortega Lara e interpretada por Mónica Naranjo. Desátame. Porque no hay en mi vida martirio que dure más. Ahora yo te voy a olvidar. Voy a llorar. Asina que, ¿cómo sigue el canciu? O apriétame más fuerte. ¿Cómo? ¿Cómo sigue el canciu? O apriétame más fuerte. Apriétame más fuerte. Oi, un momento, un momento. A ver, un momento de seriedad. Pero, a ver, ¿tú qué estás intentando meterme picu? Por Dios. ¡Fuera, corruptes, pantaloneras! No, mira, no, lo siento, ponimos ahí. Lo siento. Ye una muyer incapacitada. Nesta ocasión, atención, nesta ocasión, y ensin que sirva de precedente, van a dexala usar, lo siento mucho, ¿eh? Pero manda realización, van a dexala usar, perdón, el comodín del público. A ver qué dice el público. Mi madre, ¿están ustedes vivas? Vamos a repetir. Usaremos el comodín.